الله أكبر، الله أكبر. Бизни динибиз бизни къуру ашхылыкъгъа чакъырады. Къуру ариулукъгъа чакъырады. Къуру игиликге чакъырады. А, къарнашларым, ариу хали болургъа мадар джокъду уят болмагъан джерде, сый болмагъан джерде. Ол эки затны сакъланмагъан джерде ариу хали болургъа мадар джокъду. Халини эм ариусу ол не затды? Уят бла сыйны сакъламакълыкъды, къарнашларым. Эм бек адамны уятсыз этген, эм бек адамны сыйсыз этген ол не затды? Ол Аллах харам этген затлады. Эм бек башчысы да, башы да ол затны, ол зина. Тарыгъабыз биз, аш-суу джетмейди, джангур джаумайды, битим ёсмейди. Кёребиз бюгюнлюкде бизни быйыл болуп тургъаныбызны. Пиченнге дери джетмей турады. Ашыбыз, суубуз джокъду малыбызгъа деп тарыгъабыз. Ёмюрюбюз, бачхабыз, джетип тургъан бачхаларыбыз ашыбызгъа, суубузгъа джетмей башлагъанды. Эшитмеген аурууларыбыз джайылгъанды миллетибизни ичине. Не затдан болгъанды ол? Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтхан этгенди: зина бла риба джайылса адамланы ичинде, ол миллетни ичинде, къауумну ичинде, ары не болады? Къургъакълыкъ келеди. Ары дери болмагъан ауруула джайылалла. Тапханбызмы биз аны? Кёзюбюз бла кёрюп турабызмы биз аны? Кёрюп турабыз биз аны кёзюбюз бла, къарнашларым. Не уят барды бизде? Не сыйыбыз къалгъанды бизни? لا إله إلا الله. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, хаман да айтабыз, энди да айтырыкъбыз. Аллахыбызгъа болсун махтаула, кёк бла джерни арасын толтургъан бир махтаула болсун Аллахыбызгъа. Аллахыбыз бизге разы болгъунчуннга дери бир махтаула болсун Аллахыбызгъа. Аллах бизге разы болгъандан сора да болсун Аллахыбызгъа махтаула. Аллах бизни, субханаху ва тагъала, Мухаммад файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва салламны, умметинден этип джаратханына, бизге эм толу шериатны ийгенине, бизге эм ариу шериатны ийгенине, бизни динибизни, бизни шериатыбыз Аллахдан келген шериатды. Эм ариуду, эм ашхыды, эм игиди, эм толуду, башха тюрлю болгъа мадары джокъду. Нек Аллахдан келген амалтын. Шиндик узатса, сизге къалай? Шиндик бир узатыгъыз. Эм да бизге шериатны Аллахдан, субханаху ва тагъаладан, ким алып тюшгенди? Эм ашхы мёлек алып тюшгенди. Эм ариу мёлек алып тюшгенди. Ол Джибрил алейхиссаламды. Кимге алып тюшгенди? Аллахны эм сюйген халкъына алып тюшгенди. Аллахны эм ашхы джаратхан халкъына алып тюшгенди. Мухаммад файгъамбаргъа, саллаллаху алейхи ва салламгъа. Бизни динибиз алай келген, къарнашлар. Бизни динибиз бизни къуру ашхылыкъгъа чакъырады. Къуру ариулукъгъа чакъырады. Къуру игиликге чакъырады. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Хакъ керти болуп, мен джиберилгенме сизге ариу халини толтурур ючюннге», — деп. А, къарнашларым, ариу хали болургъа мадар джокъду уят болмагъан джерде, сый болмагъан джерде. Ол эки затны сакъланмагъан джерде ариу хали болургъа мадар джокъду. Халини эм ариусу ол не затды? Уят бла сыйны сакъламакълыкъды, къарнашлар. Бизни барыбызны да борчубуз олду, уятыбызны сакъламакъ. Аллах субханаху ва тагъала бизни уялыучула этип джаратханды. Сый берип джаратханды. Сыйсызла этип джаратмагъанды. Алай а биз кесибизни уятыбызны да, сыйыбызны да джоюп кюрешебиз. Юсюбюзден атып дыгалас этебиз. Эм бек адамны уятсыз этген, эм бек адамны сыйсыз этген ол не затды? Ол Аллах харам этген затлады. Эм бек башчысы да, башы да ол затны, ол зина. Аллах бла сакъланайыкъ, къарнашларым, бюгюнлюкде бизни ичибизге джайылып тургъан затды ол. Биз тышында туруп турсакъ, эшитмейин, къатышмай турабыз, Аллахха махтау. Алай а соруула бла, аллай соруула келелле. Аллай къыйынлыкъла келип туралла бюгюнлюкде хоншуланы ичинде. Эшитейик. Узакъ джууукъланы ичинде эшитип башлагъан эдик. Къарнаш бла эгечни ичинде эшитип башлагъанчыбыз. Къарнаш бла эгечни ичинде болгъан зинаны эшитгинчибизге дери джашагъанбыз. Не уят барды бизде? Не сыйыбыз къалгъанды бизни? Аллах субханаху уа тагъала Аллахны чегине сыйынмагъанлары ючюннге, чабакъны тутаргъа джарамагъан кюнде хыйла этип чабакъ тутханлары амалтын маймулла бла тунгузлагъа тюрлендирген. Биз бюгюнлюкде бизге джетип тургъан ауруу, къыйынлыкъ андан эсе ауурду. Андан эсе ауурду. Дагъыда Аллахыбыз субханаху уа тагъала бизни джазыкъсынып тутуп турады былай. Тарыгъабыз биз, аш-суу джетмейди, джангур джаумайды, битим ёсмейди. Кёребиз бюгюнлюкде бизни быйыл болуп тургъаныбызны. Пиченнге дери джетмей турады. Ашыбыз, суубуз джокъду малыбызгъа деп тарыгъабыз. Ёмюрюбюз, бачхабыз, джетип тургъан бачхаларыбыз ашыбызгъа, суубузгъа джетмей башлагъанды. Эшитмеген аурууларыбыз джайылгъанды миллетибизни ичине. Не затдан болгъанды ол? Не затдан? Зина деп. Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтхан этгенди: зина бла риба джайылса адамланы ичинде, ол миллетни ичинде, къауумну ичинде ары не болады? Къургъакълыкъ келеди. Ары дери болмагъан ауруула джайылалла. Тапханбызмы биз аны? Кёзюбюз бла кёрюп турабызмы биз аны? Кёрюп турабыз биз аны кёзюбюз бла, къарнашларым. Не этерге керекбиз биз? Бурчугъу этерге керекбиз биз. Алайсыз боллукъ тюлдю. Алайсыз боллукъ тюлдю. Тамблабыз бюгюнден эсе аман болуп барады, къарнашларым. Аллах субханаху уа тагъала бизни джаратхан Аллахыбыз, хар бирибизни кесибизден эсе иги таныгъан Аллахыбыз, бизни шериатда бизге не дейди? Не айтады бизге Аллах субханаху уа тагъала бу затдан сакълар ючюннге, къутхарыр ючюннге? Айтады Аллах субханаху уа тагъала: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون», — дейди. Ол хылымылыкъны, ол аурууну башланнганы неденди? Къарамданды, къарнашлар. Къарамагъан, кёрмеген адам анга къатышмайды. Къарамданды. Аллах субханаху уа тагъала айтады файгъамбарына: «Айт муъминлеге, — дейди, — يغضوا من أبصارهم, кёзлерин энгишге ийсинле», — дейди. Аллах харам этген затдан кёзлерин энгишге ийсинле, дейди. Нек? Эм биринчи атламы зинаны олду. Къарагъанды. Адамны джюрегине эм джууукъ джол кёз блады. Сора харамгъа къараса адам, ол джюрегине эм джууукъ джолду. Джюрегине барып ауруу тюшеди аны, джюрегине къатылыкъ келеди аны, хакъны кёрмей башлайды ол. Анга айтылгъанны джюреги къабыл этмей башлайды ол. Уллу кёллюлюк болуп башлайды ол адамда. Эмда барындан да аман не болады? Этген гюнахын аз, къарыусуз, дженгил кёрюп башлайды ол адам. Файгъамбар айтханды бизге, адамны джюреги мухур салынса, не болады? Аны ол джюрекни юсюне бир къазанны къаплагъанча алай болады, дейди. Сингмейди анга. Сингмейди анга. Адам тёгерегинде бола тургъан затны кёрюп, джюреги анга къыйналмаса, этген гюнахына сагъыш этип, тауба этмесе, учхара кёрсе, аны джюрегине мухур урулгъанды, къарнашларым. Мухур урулгъанды аны джюрегине. Аллахыбыз субханаху уа тагъала айтады: «Къарамагъыз», — дейди. «Къарамагъыз», — дейди. «ويحفظوا فروجهم. Кёзлеригизни энгишге ийигиз, ауратларыгъызны сакълагъыз», — дейди. «ذلك أزكى لهم». Ол ашхыды алагъа, дейди. Муъминлеге, Аллах субханаху уа тагъала муъминле деп описывать этеди. Айт муъминлеге, кёзлерин ийсинле, ауратларын сакъласынла, ол алагъа ашхыды, тазады, дейди. Таза неденди? Гюнахданды таза. Андан сора неденди? Хылымылыкъданды тазалыкъ. Хылымылыкъданды. эм уллу хорламукъла бла адамны юзюгю юзюлген, адамны юзюгю къатышхан, адамны эм уллу сыйын сыйсыз этген ол затладан кери болмакълыкъды. إن الله خبير بما يصنعون, дейди. Хакъ керти болуб Аллах билиб турады, дейди, аланы хапарлыды, дейди, не ишлегенлерине. Кёзлеринг сакъламагъан сагъатда, кесинг джангыз эсенг да, уаллахи, бир затны ачыб къарай эсенг да, ичинде харамгъа, бир сен кесинг болмагъанынга, Аллах сени билиб турады не зат этгенингни. Ётюб баргъанны ызындан къарай эсенг да, киши кёрмей эсе да, Аллахынг кёрюб турады сени. Олду сеннге джазгъан сууаблыкъны, гюнахны. Олду сеннге саугъа берлик ашхылыкъ бла да, неда аманлыкъ бла да. Биз ангыласакъ, билсек Аллахыбыздан джукъ джашырылмагъанын, бизни джюрегибиз башха тюрлюрек боллукъ эди. Бу эр кишилеге келген, къарнашларым. Аллах къуру эр кишилени айтыб къоймагъанды. Энди тиширыуланы да айтхан. قل للمؤمنات, айт муъмин тиширыулагъа, дейди. يغضضن من أبصارهن, ала сакъласынла кёзлерин, дейди. ويحفظن فروجهن, эм аураларын сакъласынла, дейди. ولا يبدين زينتهن, эм ачыкъ этмесинле ала ариулукъларын, дейди. Ачыкъ этмесинле ала ариулукъларын, дейди. إلا ما ظهر منها. Алайсыз да ачыкъ болгъан болмаса, дейди. Не зат дегенле анга, бюгюнде бет, къол аяз зат, аллай затла болмасала, андан къалгъан ариулукъларын джашырсынла, дейди. وليضربن بخمرهن على جيوبهن. Эм да джаулукъларын ёшюнлерине атсынла, кёргюзтмесинле, дейди, ала джырыкъларын алларында. Амма биз не кёребиз? Джырыкъларын ачханны кёребиз. Эр кишиге фитна этгенни кёребиз. Джюрюселе, тюелеча башларын кётюрюб джюрюгенни кёребиз. Аллай зат джокъ эди. Аналарыбызда джокъ эди, къарт аналарыбызда джокъ эди, къызларыбызда нек башланнганды? Нек башланнганды? Адебибизден, намысыбыздан, эм да динибизден кери болгъаныбыз ючюннге башланнганды бу зат. Зина биреулен этмейди. Экеулен болмаса, зина болмайды, къарнашларым. Экеулен болургъа керекди зина этилир ючюннге. Биз кюрешмесек бу зат бла, хар ким юйюнде, хоншусунда, тийресинде айтыб, сёлешиб, тыйыб, къарама, къарнашым, харамды, гюнахды, сёлешме, тюбеме, барма демесек, ким тыярыкъды бизни? Ким тыярыкъды бизни? Умметибизге хайыр ким чакъырлыкъды, ким келтирликди? Бу барыу бла барса, субханаллах, 10, 15, 20 джылдан не халгъа джетерикбиз биз? Не къыйынлыкъла кёрлюкбюз биз? Айтады Аллахыбыз субханаху уа тагъала: ولا تقربوا الزنا. Зинагъа джууукълашмагъыз. إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Джууукълашмагъыз зинагъа, кертиси бла да ол хылымылылыкъды, дейди, мерзостьду, дейди, зина. وساء سبيلا, кертиси бла да аман джолду ол, дейди. Аман джол недди? Ол Аллахны ачыуун этген джол. Ол о бир дунияда учузлукъгъа, сыйсызлыкъгъа, инджиуге элтген джолду. Ары дери бу дунияда да Аллах субханаху уа тагъала бош къоймайды башха бир муслиман адамны юйдегисине учузлукъ салгъаннга. Бош къоймайды башха бир юйдегини чачханнга, бу дунияда аны, ол ауурлукъну, ол джюкню, ол гюнахны къыйырындан джетдирмегенлей, индирмегенлей бош къоймайды, къарнашларым. Киши да сагъыш этмесин, бу дунияда мен эталгъанымы этдим, кетдим, къутулдум деб. Аллах субханаху уа тагъала ол джумушларын кечегиде джашыртын кишиге эшитдирмегенлей сёлеше эсе да, джаза эсе да, Аллах субханаху уа тагъала аны бу дунияда ачыкъ этиб, учуз этиб, сыйсыз этиб адамланы ичинде, энди Аллахны аллына барса, о бир дунияда аны учузлугъу, сыйсызлыгъы андан да бек ачыкъ боллукъду, андан да ауур боллукъду. Наказаниясы да, Аллахдан сакъланайыкъ, уллу къыйын ачыу боллукъду. Аллах субханаху уа тагъала «ولا تزنوا» деб неге айтмагъан? Зина этмегиз деб неге айтмагъан? «ولا تقربوا الزنا» деб неге айтханды? Джууукълашмагъыз деб неге айтханды? Нек десегиз да, къарнашларым, бу затха джууукълашыб, бу затдан къутхарылыб къалгъан, бу затха къатышмай къалгъан бир да азды. Адам кесин сакъламагъа излей эсе, джууукълашмазгъа керекди. Къарамайын, кёрмейин, тынгыламайын, сёлешмейин. Сора адам кеси къыйынын салып, рысхысын джоюп, барып, къарап, кёрюп, сёлешип, кеси кесин алдап, сора артда башындан тюк былай болуп къалды деген болмайды алай. Шайтан, дейди, адамны къолундан тутуп биргесине атлам, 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 атлам деп гюнахны джууукълашдырып барады гюнахха, дейди. Сора гюнахха джетсе, дейди, ма гюнахны этеме деп къалса, дейди, къолундан иеди да, дейди. Туракълагъан этеди, дейди. Мындан ары мен сеннге бармайма. إني أخاف الله. Мен Аллахдан къоркъгъан этеме, дейди да, бир джанына турады, дейди. Ол ахыр атламны адам кеси атлап, ол уллу гюнахха кеси киреди, тюшеди, дейди. Хо, шайтан Аллахыбызгъа гяуурлукъ этген шайтанды. Но ол халда адам шайтандан эсе терен атлайды. Разымыды ким болса да шайтандан эсе аман болургъа? Юзюклени юзерге, юйдегилени чачаргъа, сыйсызлыкъ джаяргъа бу дунияда, кесича бир муслиман адамланы ичинде. Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن». Зина этиучю адам зина этген сагъатда ол муъмин тюлдю. Муъмин адам зиначы болгъа мадар джокъду. Зиначы адам муъмин болгъа мадар джокъду. Зиначы адам зина этсе, ол муъмин тюлдю, дейди. Кимди? Фасикъди. Ол фасикъ адамды, къарнашларым. Разымыды бизни ичибизде ким болса да анга Аллахны аллында фасикъ деп джазылыргъа китабында? Разымыды бизни бирибиз китабында, къыямат кюн аллына алынып, китабында зиначы деп джазылыргъа? Разы тюл эсе, къарнашларым, кери болургъа керекди бу затдан. Бу ауруу джюрегине сингнген бар эсе, ол къайтыргъа керекди. Себепли этерге керекди. Ариуланыргъа, тазаланыргъа керекди. Ол ауруу джюрегине кирмеген бар эсе, Аллахны бизге юретгени бла, осуяты бла кери болургъа керекди. Къарагъан бла да, атлагъан бла да, къымылдагъан бла да, тийген бла да. Аллах субханаху ва тагъала, гюнахла эки тюрлю болалла, дейди. Аллахны хакъы бла байламлы, эмда адамны хакъы бла байламлы. Болгъан гюнахлада да Аллахны хакъы барды. Аллах субханаху ва тагъала кесини хакъын кечерге боллукъду. Амма адамны хакъы да байланса, ол затха адамны разылыгъын алмагъанлай, ол гюнах ол бир дунияда сорулгъан этеди. Сен къалай сагъыш этесе, сени къоншунг бир муслиман адамны юйюн чачсанг, юйюне бетиш чакъырсанг, сыйсызлыкъгъа джыйсанг, эм уллу сыйсызлыкъ бар. Къыямат кюн сен аны разылыгъын не бла алаллыкъса? Не бла алалгъа боллукъду адам, ол сыйсызлыкъны багъасы къыямат кюн не болургъа боллукъду? Аллаху аълам. Аллаху аълам. Не боллукъду аны тёлеую, къарнашла? Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламгъа биреулен келиб соргъан эди, дейди. Эй Аллахны келечиси, Аллахны аллында эм уллу, эм ауур гюнах неди деб соргъанында, дейди, айтды, дейди. Сен джаратхан Аллахынга кимни болса да тенг этсенг, ол эм ауурду деб алай айтхан эди, дейди. Сени джаратхан Аллахды, джангызды, кесиди. А сен анга кимни болса да тенг этесе, кимни этсенг да башхасы джокъ. Ай, гяуурлукъ. Ол эм ауурду деб алай айтхан эди. Андан сора, Аллахны келечиси, дегенде, сенден туугъан баланы ашарыкъ, ачлыкъдан къоркъгъандан ёлтюрсенг, дейди, къолунг бла, ол андан сора ауурду, дейди. Андан сора, Аллахны келечиси, дегенде, дейди, хоншунгу ахлусу бла зина этсенг. Эм ауур гюнахланы ичинде ючюнчю келеди, къарнашларым. Эм ауурланы ичинде ючюнчю келеди. А биз кёрген этебиз хоншулукъда, хоншуну ахлусу бла, юйдегиси бла зина этгенлени. Ол узакъ хапарла тюлдю, къарнашларым. Бизни ичибизде болгъан хапарладыла. Аты бла, тукъуму бла джазыб чыгъарырча хапарладыла. Сора ким болса да айтса межгитден: «Эй Аллахны къуллары, тиширыу бла сёлешген сагъатыгъызда, бирге болгъан сагъатыгъызда, къалгъан сагъатыгъызда сакъ болугъуз. Бизни Аллахыбыз, шериатыбыз бизге даже экиде тургъанла бла бек джууукъ болмагъыз. Арагъызда биргегизге адам болсун, къучакълашмагъыз, керек кукаланмагъыз. Арагъызда неме тутугъуз», — дейди. Аны айтсакъ, Аллайла, быллайла деб бизге ответ атайла, ала былайыракъ неге, тырайыракъ неге, юйде гинемигиз деб анга чакъыралла, дейди. Уаллахи, Аллах бла сакъланайыкъ ол затха чакъыргъандан. Алай а адам кесин кери тутаргъа керекди. Кери тутаргъа керекди. Эгечингден, анангдан, къызынгдан, къарнашынгдан, туугъаннгдан, арысындан адам кесин сакъ тутаргъа керекди. Нек? Болмагъан эсе да, бюгюнлюкде биз кёрген этебиз. Аллай джууукълукъла, харамгъа кириб, сылтаулу болуб, сылтаулу харамны джашырыу ючюннге юйдегиленнгенлени кёргенбиз. Ол затха кирмесин, ол затха джетмесин деб, Аллах субханаху уа тагъала, сакъ болугъуз, кери болугъуз, джууукълашмагъыз зинагъа. Бирге болсагъыз, кесигиз къалмагъыз. Тюбесегиз, Аллахны саламын берсегиз да, тутуб, къучакълашыб, аккаш-уккаш этиб, чекден ётмегиз. Ётсегиз чекден, ма бу халгъа келесиз деб, аны ючюн айтабыз. Биз да Аллах айтханны адамлагъа джетдире кюрешебиз. Уаллахи, бизни терс ангылайла. Киши да чакъырмайды джууукълукъгъа, юйдегилерге, Аллах бла сакъланайыкъ. Алай а бу затланы бизге Аллахыбыз таныб, билиб, къоркъуб, бизге бу затха тюшмез ючюннге салгъанды бизге ол чекни, къарнашларым. Аллах бла сакъланайыкъ. Аллах бла сакъланайыкъ. Ким бу затха тюшсе, ким адам кесини китабында Аллах аны, Аллахны мёлеклери зиначы деб джазсала, не барды анга? Не болургъа боллукъду анга? Аллах субханаху уа тагъала айтады: «الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة». Зиначы эр киши, дейди, ол юйдегиленеди джангыз зиначы тиширыугъа, дейди, эмда гяуур тиширыугъа. Зиначы тиширыугъа да юйдегиленмейди, дейди. Зиначы эр киши болмаса, неда гяуур болмаса. «وحرم ذلك على المؤمنين». Аллах субханаху уа тагъала ол затны мен муъминлеге харам этгенме. Ким разыды ол затха? Ким разыды ол затха, къарнашларым? Ёмюрлюкге адам кесине гяуур бла бир джууукъ халгъа сюелирге, зиначы аталыргъа ким разыды ол затха, къарнашларым? Энди, къарнашларым, алимлерибиз бу затны юсюнден сёлешгенле, бу затны юсюнден бир да кёб сёлеширге боллукъду. Алай а джокъду аллай бир заманыбыз. Алимлерибиз алай айтхандыла, имам Шафииден да келеди, башха алимлерден да келеди. Кертиси бла да зина этмеклик, зина, дейди, ол борч кибик. Борч бергенча. Сен борч берсенг ачханы кимге болса да, ол ачханг кеч къайтса да, бёлюнюб-бёлюнюб къайтса да, сеннге къайтамы? Къайтады. Кёбюсюнде. Зина да анча. Сен ол этген зинаны, ол адамлагъа къыйынлыкъ салгъанынгы, учузлукъ салгъанынгы, кесинге да, адамлагъа да ол сеннге къайтмай къаллыкъ тюлдю. Къайтмай къаллыкъ тюлдю деген. Айтхандыла, ким болса да биреуню ахлусу бла алтын сом бериб зина этсе, аны ахлусу бла кюмюш сом бериб этилмей къаллыкъ тюлдю деген. Андан эсе да учуз бла, андан эсе да сыйсызлыкъ бла къайтмай къаллыкъ тюлдю деген. Къоркъугъуз, Аллахны къуллары. Кесигиз кесигизни юйюгюзге, юйдегигизге, ахлугъузгъа сыйсызлыкъ чакъырмагъыз. Аллахыбыз тюзлюкчюдю. Артыкълыкъны кишиге да къоймайды, кишиге да бермейди. Бир хапар келеди бизни аллыбызда келген адамланы ичинде биреулен джолоучу болду да, дейди. Сора ол элни ичинде биреулен суу ташый эди, дейди. Ачхагъа, юйлеге суу ташый эди, дейди. Кетген сагъатында айтхан эди, дейди: «Бу мен джолоучума, кетиб барама, сеннге ачханг, хакъынг, мени юйюме алыб келдинг, сууну босагъагъа салдынг, кетдинг», — деб алай айтхан эди. Хо, хо, адам шангылы адам, киши анга хыянат кёрмегенди. Сора бу адам джолоучу болуб, джолоучулугъундан къайтыб келсе юйдегисине, юйдегисин былай бир немеча кёреди. Бир тюрлю кёрюб, сорса, не болгъанды десе, дейди, кюнлени биринде ол суу келтирген адам тюртюлюб къалды да, мени уппа этди, деб алай айтды. Ары дери болмагъанды аллай зат. Сора ол эр киши алай айтды, дейди. Алаймы этди? Ол, мен къошсам, ол да къошарыкъ эди, деб алай айтды. Мен къошсам, ол да къошарыкъ эди, деб алай айтды. Бу ол айланнган джеринде, баргъан джеринде, кимни эсе да уппа этгенем мен, деб алай айтды. Мен андан артыкъ къошханым болса, уппадан артыкъ этгеним болса, ол да андан артыкъ къошарыкъ эди, деб алай айтды. Къарнашларым, барыбыз да бирлешмесек, бу затха тыйгъыч болмасакъ, артда джылагъандан хайыр боллукъ тюлдю. Адамны сыйы Теплегенден сора джылаб сый къайтарылмайды, къарнашла. Джылаб сый къайтарылмайды. Имам Бухарини сборнигинде келеди, хапар келтиреди, биреулен джолоучу болгъан сагъатда, дейди, эслеген эм мен, дейди, бир маймул юйдегини, дейди. Маймулланы эслеген эм, дейди. Сора ол юйдегиден тышындан бир маймул келиб, ол зийна этген эди, дейди, маймулланы ичинде. Аны билиннгенинде, дейди, ол маймул юйдеги ёрге къобуб, дейди, ол зийначыланы ташла бла тюйгенлерин мен кёрюб, шагъатлыкъ этеме, деб, алай деген. Къарнашларым, зийна этмеклик, учузлукъ чакъырмакълыкъ, даже малланы ичинде, хайуанланы ичинде да ол ашхы тюлдю. Амма адам сый, Аллах сый бериб, сени кенг анга сюеб, акъыл бергенден сора кеси кесине сыйсызлыкъ чакъырмакълыкъ, Аллах да сакъламайыкъ, къарнашларым. Ол бары да дуниядады. Эм да айтхандыла алимле, ким ол затха къатышханы болса дунияда, анга Аллах субханаху уа тагъала факъырлыкъны байлайды, дейди. Анга адам насыбсызлыкъны байлайды, дейди. Ол адам, дейди, чыртда кишиге ышанмаучу болады, дейди. Не алдаукъчу, хаманда да, хар кимде да алдалыб келеди. Аны джюрегине рахатлыкъ кетеди, дейди. Дунияда да табмайды ол рахатлыкъ. Амма Аллах бла сакъланайыкъ, ол бир дунияда уа, дейди. Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтады, кюнлени биринде меннге экеулен келиб, тур деб тургъуздула да, биргелерине алдыла, дейди. Бара барыб, хадис узунду. Бара барыб, дейди, бир джерге тохтадыкъ, дейди. Тандыргъа ушаш бир печге тохтадыкъ, дейди. Башы тар эди, дейди. Тюбю уа кенг эди, дейди. Аны ичинде къымыжа эркишли бла тиширыула бар эди, дейди. Аланы къычырыкълары бир да бек эди, дейди. Тюблеринден от джана эди аланы, дейди. Ала къачыб чыгъар джерлери джокъду. Ачыкъ от болса, хауа уруб, бир кесек суутхан этеди. Амма тандырны, печни ичинде болса, аны суутхан заты болмайды. Сора, дейди, тура туруб, тюблеринден от бек джана эди да, дейди. Ала къычырыкъдан алыб, ол печни, тандырны башына тырнакълай эдиле, дейди. Сора шорушса, дейди, ала тёгюле эдиле, ызына тёгюле, дейди. Тёгюлселе, энтда тюблеринден от тюшюб бола эди да, энтда ала ёрге тырнакълай эдиле, дейди. Алай эди аланы халлары, дейди. Къарнашларым, аланы халлары бир кюн, эки кюн, джыл, 10 джыл бла бошалмайды. Къуру бир кюн биз билгенча 1000 джылча. Бир кюн биз билгенча 1000 джылча. Адам джюзле бла минг джылланы кёрюрге боллукъду бир этген зинасы бла. Бир этген зинасы бла. Аллах бла сакъланайыкъ. Бир да ауур, бир да хылымылы, халек затды, ол адамланы юйлерин къурутхан затды. Аллах кеси джазыкъсынсын барыбызны да, юйюбюзню да, юйдегибизни да, ахлубузну да, келген, келлик тёлюню да Аллах субханаху уа тагъала бу учузлукъдан, бу сыйсызлыкъдан сакъласын. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله، الحمد لله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Багъалы къарнашларым, ахийлерим, Аллах субханаху уа тагъала барыбызны джюреклерибизни кесине байласын, динине байласын, джюреклерибизни не тюрлю да хылымылыкъдан, аманлыкъдан сакъласын, не аурууладан да тазаласын. Биз джюрегибизни Аллахыбызгъа байласакъ, Аллахыбыздан излесек кечмекликни, Аллахдан излесек болушмакълыкъны, Аллах субханаху уа тагъала бизге болушмай къоярыкъ тюлдю. Аллах бла сакъланайыкъ гюнахларыбыз амалтын Аллахыбызны унутхандан, динин унутхандан, Аллахыбыз бла байламны юзгенден, кеси башыбызгъа атылыб къалгъандан Аллах бла сакъланайыкъ. Ол сагъатда адам кертиси бла да халек болгъанладан боллукъду. Аллах субханаху уа тагъала мындан ары умметибизге ашхылыкъ берсин, игилик берсин, джашау берсин, джашнау берсин, не джаны бла да. Динибизге байлам берсин, адебибизге, намысыбызгъа къайтыб, ашхы халлада Аллахыбызны аллына барыргъа ол насыбны Аллах берсин. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقيموا الصلاة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.